Shalom, amanginang, naro mandohoti parmingguan di Manogoton, tarlumobi ma na mandohoti stian streaming YouTube. Pasat hami ma selamat hari Pentakosta ma dita salutna. Selamat hari Pentakosta. Dung tapuka ma parminggota di Manogoton. Martang yang naho mahita di bagasan rotabe. Masuk ma barisan prosesi. Huria na hinaholongan ni Tuhatta, ditongani portibi na jot-jot memben hita loja jalalilu, di hari pesta perningotan hasasaor nito di porbadia sadarion, di pabotohon do tuhita, dang di pasobu Tuhatta mardalan sasada dirita, disuruh dotot di perbadia pangapuli dohot panuturi nasitong turohatta. Bongot mahita tu parsaorata di bagasan serep ni roha, ton di parbediaima paibaruhon dohotna pasadaon hita di bagasan holongna. Marolop-olop jala maras ni roha mahita disi tapuji matuhatta marede mahita sian buku edde HKBP nomor 108 ayat 1 ayat 3.
Mari te goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni ton di perbadia na tumopal langit dohot tanoon. Amen. Songonon ni na Tuhan Jehovah, lehonokku Tuhamu rohan na ibaru, dohot toddi na ibaru tu bagasan ate-ate muna, jala usatokku do roha batu sian daging muna, jala lehonokku Tuhamu roha na marpakilalaan, jala lehonokku matondikku tu bagasan ate-ate muna, au do mamahetca, asa marparange hamu di bagasan akapatikku, aka uhumhu pe radotan muna jala patupaon muna do. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami, hodo manundangi jala mangajari, rohaniakana porsea dihatam, marite-hite to di perbadia. Saibuhai marohanami, asa ture parahonami marite-hite to dimi, asa toktong gok dame rohanami makalason hagugon nai, marite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapuji matuhata marende mahita sian buku ede nomor 104 ayat 4 dot ayat pitu. Tatangihon ma patik ni debata di minggu sadario nima sian rom walu ayat 12 dohot ayat 14. Ope alea kadongan unang behamu mangadop di daging marparange marguru tu daging aina sana tonigihon ni tondi ni debata akaido anak ni debata ido sahatna atong rap mangidogogo mahita tu adopani debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hobbar tu patikmi. Amin. Marede mahita, sian buku ede 424 ayat 1 ayat 2. Soy
atau potima dosatta nagodangi martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo na patupahon hasesa ni dosa dihami halak na dangolon. Marite-hite anak kaholongan ni roham. Saya si maroham dihami akan mangarsakon dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohan nami hasesa ni dosa nami ih. Lehon matu hami todim na badiai. Asa unang ganggu rohanami di asi ni roham. Alai, asa hot rohanami marapor seaon. Lao mangkotapon, nasa dosa dohot roha portibion. Asa upasat hami diri nami tuho. Gabe pelean na mangulu, jalan na badia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabegema baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Songon sitong na manguluau nina Tuhan Jehovah tung na solomodo rohaku mida hamatea ni parjat na lomo rohaku mida hamamulak ni parjahati tumadikon dalana asa mangulu ibana asa ngapon ma di debata na digijang. Amen. Marende mahita sian buku ede saratusia ayat 2 dot ayat 3. Tatangihon ma hatani debata turpuk epistel di minggu Pentakoste na parjolon ima sian sada Musa opat ayat 10 pitu sahatu ayat 26. Marsikap soring mahita menjaha. Dungi sapur masih kain dohot jolmana jadi gabe-gabean ma ibana jala ditubuhon si Hanok. Dungi dipuka masada sosor, dibaen ma guarni sosori Hanok, mangihuton guarni anak nai. Dungi ditubuhon si Hanok mas si Irat manabuhon si Mehuliel manabuhon si Metusael manabuhon si Lamek. Alai yang go si Lamek, dua do jolmana dibuat, guarni nasada si Ada, guarni paduahon si Zila. Dungi ditubuhon si Ada masih Jabal, ibadah do opuni sude akan namanginani undung-undung dohot nama pinahan. Ia guarni angginai si Jubal, ibana do opuni sude akasi piltik hasapi dohot sordam. Si Silape ditubuhon do si Tubal Kain, pandeni sude akasi Pauli tombaga dohot posi. Ia ibotoni si Tubal Kain sinai mama. Dungi nina si Lamek ma tujol mana na duai,
si Ada dohot si Zila. Bege hamu ma suaraku. Hamu ale jolma ni si Lamek. Pinggol hamu ma torsakon. Sayana bunoku do sada baua alani bugaki jala sada doli-doli alani bosarhon. Ai molok pitu hari abulon ia sikai ikon pitu hari sibulon anggo silame. Dungi sapur ma si Adam muse dohot jolmanai. Jadi ditubuhon ma anak sada dibahen ma guarna si Set. Ainunga disolukon debata tuau sada tubuh na asing sikat ni si Abel na binunu ni si Kain ninna. Tubuh ma dohot anak ni si Set sada. Dibahen ma guarna si Enos. Ujui ma dibuka halapal jojo goar ni Jehova. Ido sahatna martua do akan natumangihon hatani debata jalan nau peopsa. Amin. Marede mahita sian buku ede onom sia 5 ayat sada dot ayat 4. Taha tidakon ma haporseatai songona hina tidakon ni dongata sa porseon disadok portibion rapma hita mandok au porsea di bata Jehova ido ama pergugo na suhatu dosan na tumopalangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni di bata Jehova na sasadai imana tinubo ni si Maria nagabe-gabean siato di porbadia adorang suabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus nama te tarpajal do ibana di hau pinar silang na tuat tuban waturu dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hudul tu siamune di bata Jehova amanai pergogo na suhatu dosa ni di sima ibana pai mamulak soku tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea tot di porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dot ya sesani dosa dot ya tai namandok
mulak mangulu dusobot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan nasora sudah. Amin. Tabegema ende pujian sian seksi lansia. Tabegema tikting ne huria. Shalom. Hurian itu hata tabege majolo tik-tik namasa di huriata di bagasan na samingguon. Tik-tik na parjolo
Guar Minggu tasadarion ima Minggu Pentakosta Parjolo. Manang pesta Parjolo parningotan Ari hasasaor ni todi parbadia. Topik ni Minggu ta ragam do para sirohaon di bagasan sada todi. Manang dalam bahasa Indonesia ragam karunia dalam satu roh. Tikting na paduaon rangkaian ibadah Paskah dot Pentakosta 2026. Pentakosta na Parjolo di hari Minggu tanggal 24 Mei 2026 masuk pukul 8.30 manogot. Ima ibadah manogot. Na paduaon masuk pukul 10 sadawib ibadah KLA. Masuk pukul 10.30 wib ima ibadah sore, ibadah botari. Pentakosta na paduahon di hari Senin tanggal 25 Mei 2026, ibadah perayaan Pentakosta masuk pukul 10 sia botari. Tikting patoluon. Partangyangan Wik. Di hari Jumat tanggal 29 Mei 2026, di Patupa Huriatado 2 partangyangan Wik, ima partangyangan Wik Setiabudi masuk pukul 10 walu botari di ruang Salomo. Naman jabui keluarga Inang Siswo Meciana Boru Hutapea opung Leoni Boru. Napa duahon partangyangan Wik Jakarta Pusat masuk pukul 10 sia botari di ruang serbaguna lantai sada. Naman jabui keluarga T Simajuntak Inang Boru Sagala opung Ela. Dohot keluarga Inang Sibuea Boru Manurung opung Timoti Boru. Dipangido ruas ni Huriana Adong di Wik Setiabudi dohot Wik Jakarta Pusat Asaria Mandohoti. Pak Tikting Paupaton kunjungan gerejawi. Di hari Minggu tanggal 30 sada Mei 2026 di ibadah 8.30 manogot. Tikting Palimaon ibadah keluarga, ibadah di hari Minggu naro tanggal 31 Mei 2026 di Parmingguan manogot 8.30 rodo dongata sian punguan Kur Fathers Choir HKBP Resort Pondok Gede na di ulon Pendeta Kotler Siagian laho patubegeon ende puji-pujian. Jalan Nung Sidung Parmingguan di Patupado Ramatama jalana manamue ima sian seksi ama. Inganan di lantai 2 GSG. Tikting Palimaon ibadah keluarga, ibadah gabungan. Domu tu pasohoton keluarga tu sude ruas ni huriata pinangidoma asadohot mandohoti ibadah bersama sude anggota keluarga mamuka sian opung satro di sude dakdanak di Parmingguan manogot tanggal 31 Mei 2026. Sude ruas hudulma di inganan nasomal alai secara khusus ruas namambuan dakdanak batita di Pangido asa hudul di balkon. Tikting Paunomon panitia pesta gotilon dot rapat naparjolo perdana. Di sermon paralado nunga menetapkan panitia perayaan pesta gotilon HKBP Sudirman Jakarta tahun 2026. Lampiran SK. Guarni Sude panitia boy tajaha di buku acara.
Rapat Parjolo di Patupa ima di hari Minggu tanggal 24 Mei 2026 Dung Sidung Parmingguan Manogot di ruang Lewi lantai 2 Gedung Nomensen. Dipangido tu anggota panitia Asaro Mandohoti. Tikting Papituon. Pelatihan transformasi digital HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Di Patupa di hari Rabu tanggal 27 Mei 2026 masuk pukul 15 pukul 10 Walu Botari. Inganan HKBP Pasar Minggu. Putusan Sian Huriata ima Uluani Huria Parhalado Parartaon Sekretaris Huria Bendahara Huria Dot Staf Administrasi. Tikting Namangihut Pangapulion di Minggu Sadarion tanggal 24 Mei 2026 tu keluarga Inang Nurmala Sirait Boru Marpaung opung nisi Luther Boru ditunda do gabe di Minggu tanggal 7 Juni 2026 domu tu pangeduan keluarga. Nomor sia tikting namangihut di Patupa kelompok kerja Dewan Diakoni Distrik Walu DKI Jakarta seminar lingkungan hidup. Ima di hari Senin tanggal 25 Mei 2026 pukul 10.06 Botari via Zoom. Perwakilan Sian Huria adong 5 halak. Tikting namangihut konferensi misi dot penginjilan HKBP Distrik Walu DKI Jakarta naing di Patupa ima di hari Rabu dot Kamis tanggal 27 saat 20 Walu 2026 dimulai pukul 12 Botari. Inganan Wisma Kinasi Caringin, Jawa Barat. Utusan Sian Huriata Tolu Halak, Ima Amang Situa Tupal Ambarita, Inang Situa Emi Panjaitan, Boru Sitopul, Dot Inang Mega Utagalung, Boru Siringo-ringo. Tikting namangihut, penyumbang snack. Majelis Dot Huria HKBP Suriban Jakarta mandok mauliate tu keluarga Amang Oscar Panjaitan Inang Boru Pasaribu naung patupahon snack di Parmingguan Manogot. Saitu hatama nama masu-masu. Tikting namangihut bunga altar. Majelis Dot Huria HKBP Suriban Jakarta mandok mauliate tu keluarga Amang Roland Koko Nenggolan, Inang Elvira Boru Sitomorang. Naung patupahon bunga altar di Parmingguan Manogot. Saitu hatama nama masu-masu. Tikting namangihut, tikting parbagason, tikting parjolo. Dari Sabtu tanggal 6 Juni 2026, pukul 10 Manogot di Gereja HKBP Bojong Menteng, Bekasi, naing manjaulo pasu-pasu parbogason ima, Agata Arta Larisma Tiurma Boru Tagalung SEAK, Ruasni Huria HKBP Sudirman Jakarta, Boroni Amata Rizal Maringan Tua Hutagalung, Tubuni Inata Situa Perpe Ervani Boru Simanjuntak, Nasida Maringanan di Jalan Karet Gusuran Tolu, nomor 17 Lapangan Batak. Dohot Orwana, Mofardo Hutagaul SH, Ruasni Huria HKBP Bojong Menteng Bekasi, Anakni Amata Harlis Hutagaul, Tubuni Inata Linda Hotmaria Boru Simare-mare. Nasida Maringanan di Jalan Jati Timur Raya, Blok C nomor 485 Bojong Menteng Bekasi. Saya di pasu-pasu tuhatama nasida nanaing mamuka parsari peani.
tikting na parpudi, ruas na marsahit, akar ruas ni huriata na di bagasan parsahiton, na adong di rumah sakit suang songoni nang di bagas nabe, tajahama di buku acara tak. Jala tatangnya konma nasida asa tumibu marhai pason. Songoni ma tikting duhriata, aka tikting na asing na sopola di jahaon, boy mata jaha songona tarsurat di buku acara tabe. Maulia tema tuatama na mamasu-masu. Horas. Tapi kema ende pujian sian kor punguanosana diuduti kor kantoria.
Uriani Tuhan, tajahama marsikap soring jala tarimangima refleksi Pentakoste gobar ni holong ragam hatuaon alai sadado todi na margogoihon. Huria na hinaholongan ni Tuhan, di bagasan roha na dame, tapaholang majolo pikiratta obason, sian rumang ni portibi, nasai marsiadu manuju na pinarhagiotta. Jot-jot do tailala nguluon, hirasada parsiadawon, gabe tubuh pakilalaan, urang hebat hita martibakkon halak na asing, mananggabe mamitori diri. Mangulu do hita nuaing di portibi na gok dorpi parholangan, molo marasing sian halak, gabe patubu parholangan dohot hamusuon. Tuhan, paingot mahami asa unang say girgir diri maradopon nasi. Palabok marohanami na marpiri, asa rade hami masijapana. Dipaingot Apostel Paulus do hita, ragam do parasi rohaon alai sadado tondi. Songon halibutongan na uli ala ragam do bornana. Songon suara ni musik na tabu begeon ala ragam do nadana. Songonima nang ngoluta, adong do nahobas mangula siulaon, adong na sabar mananginangi, adong na benget di sitaonon, luhut nai, dada naing paburgang diri, alai asa marsiurupan di aka hamaolon. Ale tondi parbadia, ajari mahami mangatusi, ia silehon-lehonmu na maragani, dada naing pajagar-jagar diri, alai dalat doi mangihot parsaoran nama si patoguan. Nuangon, torop do halak na lungunan, agoan parkarejoan sahat tu namat dele. Dak pola digil tu hatai, asa taulahon aka ulaon namat cai balga. Silon lehon ni tondii, boy do patar di aka ulaon na met-met. Isarana niekel na patuguroha. Manang tangan narade mengurupi sopola makirim ikon dipuji. Sada do hita di bagasan pamatang ni Kristus. Ia mangai sada sian ruas ni pamatangi, rap mangai do saluhut. Tuhan, pakai mahami gabe ula-ula di tanganmu, pararma na adong dihami, tungpeng matsay met-met, lau mangapuri dongan gatongot tumatangis. Nuaing, anggiat magurasa ni Pentakostei, mangaloha hire-hire biar ni rohata, unang itopi apinai, ala diilala roham halak na met-met ho, tondina panguluhon portibion, miando di bagasan pamatangta namura matapori, ala diadopan ni Tuhani, rap arga dohita saluhutna, jala dihaholongi toddi na sasadai. Loas mahami Tuhan mamakai ragam ni sileon ni Tuhani, patoguon hasadaon ni rahut ni holong, gabe barita nauli tu portibion. Amin. Songanima refleksi Pentakoste di hita sadarion, taudutima acarata, maredema hita sian bukuede 105, huhut papungu pelean sada A dohot sada B.
Damini di batana sumurung sia saluhutna roha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiram muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihamu saluhutna. Huria nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus. Namar parsauran di minggu nabadia sadarion. Tongon di minggu haroron itu di porbadia. Jalohamuma barita nauli. Gabe jamita di minggu Pentakosta na parjoloon. Sian natar surat di sada Korin bidu 12. Ayat 3 rodi ayat 10 sada. Hujahami ma sonoma padokna disi. Dibaini hupabotohom matuhamu. Daktar baik kalak nama katai marhite-hite todini di bata. Maburai Yesus. Jalaholan marhite-hite todi parbadia do. Targoar Yesus Tuhan. Ragamdo parasi rohaoni. Alai sadado todi. Ragamdo ulau dihuria. Alai sadado Tuhan. Ragamdo hagogoon. Alai sadado debata. Nama korhosa di bagasan sasudenai. Alailau manupak do di basa-basahon. Jaladipa taridahon todi i tuganuk. Aituna sadaon. Dilehod do marhite-hite todi i. Hata habisuhon. Alai tuna sadaan. Hata parbinotoan. Marhite-hite todi nasa sadai. Tuna asing muse hapor seaon di bagasat todi nasa sadai. Tuna asing huaso pamalupon di bagasan todi nasa sadai. Tuna asing gogo patupahon halongangan. Tuna asing panuri rangon. Tuna asing na manada ragam di todi. Tuna asing muse makatahon di hata naleban. Tuna asing pajojurhon parhataani. Alai saluhut nai di patu patodi nasa sadai. Ai asing-asing be disagihoni tuganuk. Guru tulomo nirohana. Ido sahat ni turpuki. Horas madihita saluhutna. Salam ikeru. Salam ikeru. Mauliate. Las roha sadarion. Toropita namar sauron. Jala martaba las roha. Marnida haulion ni opung boru doho opung boru sadarion. Talu suduk nauposo. Amen. Di dia mapartaluna. Semangat na marpungwi. Semangat na marede. Doho semangat na bernuansai. Itu. Pepek saruma tua mahamu di pasu-pasu debata. Amen. Gajang umurmu, gumajang umur dah kena poso. Dan keberhata kamu disikan. Gajang umurmu akainong opung doli opung boru alai gumajang umur dina poso. Amen. Narohak upe ade. Baiklah. Laus marhition tong do sunggulan nami adora satu jamita. Tanggal 2 Agustus, alana lupa wanon. Terlalu fokus anon di jamita, gabe lupa au. Ade.
tanggal 2 Agustus 2026. Ngaong nau botosa aha halalas di rohana balga di huriata di si ise manong boto tong lansia nomor sada ahanakin pesta gotilon itu. Jadi tetap di garda terdepan akau pung doli pung boru laus penget pamu may to kapoparat tada tanggal 2 Agustus 2026 huriata mar pesta balga pesta gotilon sadok sudah hamu anak koku ikorap doho tahu berminggu amin ima dok kamuna ima titik pesan siap kuria siap parhalado lumobi siap panitia. Nah baik amang doho tamu inang nahina holongan mangihuton kalender garisa huria ngabongot wehita tuminggu Pentakosta ari haroro ni todi por badia jumolo dipopai Tuhan Yesus doa kasisean tagan soma naik ibana tu banua gijang madok unang bocaro hamu suruhku do todikku tutonga tongamu tulau mangodihon mai akasisean tuulaon naikon apetu nasida melanjutkan misi Allah di dalam Yesus amang dohot tamu inang nahina holongan topik ni minggu tamadok sadarios songonon ragamdo para sirohaon di bagasan sada todi paduahon totu padohani ditangtang songonon ragamdo todi alai sada do todi hasitongan ima todi ni debata todi por badia Roma todi para badia debataku situtu debata di bagasatordi saur tuhuria idu asadok kita damar pungon debata di bagasatordi dung manaik Yesus tu banua gijang Allah hadir pasadahon akana porsea asa HKBP huriata takasdo patorakon taringo tulapatan ni ahado huria ahado lapatan ni huria dia turatai doho dia kaperangkat ya ni huriatai takasdo di papatar disi dijelaskan ahadu huria iya huriai najino jalan api napungupung ni todi porbadia jadi najino ni todi porbadia jalan api napungupung ni todi porbadia dohi tahun. Saya yakin kita pasti mengaminkan itu dan saya yakin juga tidak ada yang menolak pernyataan itu. Nah, hamu amanginang nahina holongan didok nakin ragamdo parasi rohaun di bagasan sada todi ahado parasi rohaunon. Ini digambarkan secara sederhana boleh kita artikan marhite contoh talenta. Manang di hatatuba di dok musi lebih apit si lehon-lehon. Manang karunia ninda. Hamu amanginang nahina holongan amar sahur di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Di dok nakin
Ragamdo parasi rohaon. Doon. Parasi rohaon, manang talenta, manang karunia, nanilehon na itu hita. Saya menggambarkan dengan bahasa sederhana, ala si opak lugu nakin namaredei lansia. Adong sopran, adong alto, adong tenor, adong bas. Tuk somuki do Pak Sahonoku inang situasi naga baru marpaung doho inang situa si manjuntak baru siahan doho inang situa siahan baru huta baraton doho inong na tua-tuon inong nenggolan baru manehurukon gabe suara bas di lansiaon. Itu tidak mungkin. Baiklah mereka ada di suara sopran. Kayaknya suara sopran nakiku bigehamu. Doh opu Timoti. Kan? Nah, napa duahon? Dang mungkin, dangi, amata situ atapu bulun tulangan, dohot among sinabela, bapaan, doho Pak Sembiring, Pak Sahonoku gabe suara alto. Biarlah mereka ada di suara bas. Bas lo hamu nakin. Dak salama bigiau kan? Berarti tinggil dope si pareoki tumangihon eden opung doli opung borui. Amin. Itu ba. Termasuk juga suara tenor. Iko suara sada doho amang situasi marmatada, suara sopran. Manang dohono kutu mata pardede. Iko suara sopran doho da amang, tidak. Biarlah mereka ada di suara tenor. Karena komunitas persekutuan lansia ini di saat mereka bernyanyi, menyanyikan lagu gemande. Manang didok gabungan nina, gabungan di bawah dohot borua, gabungan di opung doli dohot opung boru. Manang pitur sepakat tamu sonari madok daw ngamang baik opung boru baik opung doli sudihami suara bes sindahamu tangisan no sudina toro pembabigi. Biarlah ada pada tupoksinya ada hal menarik. Luar biasa harmoninya. Di saat masing-masing mengawali sampai akhir. Konsisten. Ya. Diganup lugu nabi. Jaladang boy dua kondak na ikosada do. Mau lihat mah di inang pardede boru si otang. Sada do nakikondak na kan. Dan dong dua kan, paling Pak Tadoho bergoyang-goyang. Alain gue kondak di Jolo ikut sada do, itu kan. Nah, sehingga diawali sampai akhir dia tetap bersama di dalam harmoni. Yesus kau beri isi melodi menyanyikan hari Pentakosta ini. Luar biasa deh. Nah baik, gimana perjolo songon contoh sederhana. Nah padua songonon. Didok meragam do parasi rohaon. Talenta. Ya. Tadi ada pemusik. Ada pianis. Ada saksofon. Dan apalagi tadi? Iya, ada 3. Amang dohot tamuinang. Boy do songonon. Har-har si pareon ni na begesa. Molopola misalnya. Ibungkar
pemusik para organna kima misalnya suara nih organna. Bukan unsur sengaja, tapi karena sukacitanya. Pemain ini juga, dan begitu juga saksofon misalnya. Dan unsur sengaja, tetapi dengan sukacitanya. I barbar nasida mah, saya songon nama barbar dulu. Itu. Yang pada akhirnya, dangi belepotam mah, paredeta song na dua. Dungi mo senatorop, boy mabwa. Dang diboto bedi dia, pesan ni Ede na ni Ede honna, dohot na asing. Tetapi karena tim ini saling, ya, dari awal sampai akhir, konsisten memperhatikan sesuai dengan partitur yang ada dalam buku logonya, maka lagu yang dimainkan itu tetap konsisten harmoni. Gabi sahat pakilalaata, dibuan iringani, dohot namaredei, tu banua gijangi. Amin. Beko sahat dua tong. Tahilalain waeng, sardok iko sahat tu si. Itulah indahnya. Ibarat orkestra nakin, nak peswa pala lengkap taguarion orkestra. Tetapi ada berapa alat musik di sana yang dia berpadu, ya, dari awal hingga akhir, dan luar biasa indahnya. Namu amanginang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan ta. Namangihut na dohonon songonon. Tumajuna zaman, tutibona do parbinotoan. Mololam maju da zaman, alayla moto hajol mauni dang binoto be. Lo mamulak tu zaman Pithecanthropus erectus robustus. Ada mau kembali ke zaman itu? Saya rasa tidak. Tumajuna zaman, tutibona do anakin parbi notoan. Aku yakin sepakat doh hita disi. Itu. Ada tu ngiboto hamu hianak kaidang mar Facebook kopung buru. Lamaju zaman buih mak ditupamu handphone. Bahkan mulu situpamu inuaing ngolo heraping sa pakilalata ay sutung na malelepo do nakipahupuku, sutung na malepedo nakiparumaiku, ina kan do nasing muse. Karena itu sudah menjadi bahagian dari, ya, pelengkap untuk perjalanan kehidupan. Saya rasa nggak ada yang salah di situ. Kalau opung boru juga, ya, kemana pergi selalu bawa handphone. Jalan mulubui konima. Itu. Tahamulatehom ma di zamanon, boy dope tanikmati dangi kemajuan zaman. Salah satunya, ya, mengoperasikan handphone. Adong ko pesiak kamu na subuhi memici HP. Asay buka les. Daung bekan, baka malo rahamu siak kami na uposon. Hido. Jadi ikon hamlatehonot tamay. Tumaju na zaman, tutibona do parbinotoan. Boha. Tumaju di zaman itu tipu ni parbinotoani. Tu ulina do para sauran dohot holong ni roha. Nang hapor seaon. Huria horin di zaman teks nauk tajahan nakin. Diguari do huria naung maju. Secara kehidupan, ekonomi, budaya, ya, parbinotoan, dohtak kana meragam sadok. Huria korin sudah sangat-sangat
maju. Alai di tonga-tonga ni hamajuoni di kota Korin. Jupang dope hapor seaon. Saya songon hapor seaon di zaman pitekan nakin. Tidak langkah muradui ditemukan. Adong dope di beberapa sudut. Aka gana-ganaan sobaon. Namangihu muse ala hamajuon nakin doho tibo ni aka parbino toan. Dalam konteks huria. Kaya mereka dengan perlengkapan-perlengkapan yang namanya perlengkapan rohani. Memahami firman luar biasa. Talenta-talenta asing luar biasa. Alaya dong silakona. Dia mayamang do tamuina. Didok di jami tahun nakis songonon. Ragam do para sirohao ni terjemahan Batak. Toba. Ragam do talenta, ragam do karunia. Tetapi sumbernya satu. Haroroan nasihat dia nakidido kamangina. Haroroan nasihat dia. Hido. Sian tuhatai siat debata di bagasan Kristus di bagasan Todi. Sumbernya satu. Nak pedidok ragam. Bahkan marasing-asing. Songo suara na marlugu nakin. Marasing-asing. Jala dangadong nados masih godangi. Ibarat jemari. Coba pamanat tamu jemarimu. Adong natitip pukul rata. Belgana dohok gajangna. Molo adong pasti tangis dak danak mamerengi. Dan adong natitip kan? Hidup. Jadi karunia juga Tuhan beri bagi siapapun dia pasti marasing-asing. Alai didok. Haroroanna sadado. Ragam do para sirohauni alai sadado to dia opat. Ragam do ulau di huria alai sadado Tuhan. Ragam do agugun alai sadado debata namak perhosa di bagasan sasudinai. Tujuan na ima alai lau manupak do di basa-basahon jala di pataridahon to di itu ganup. Saya mau buat contoh sederhana. Mungkin pelangi dia tidak akan disebutkan namanya pelangi. Kalau dia tidak memancarkan sinar dan wajahnya ya dengan aneka warna dan warni yang membusur di langit sana. Itu. Justru dia indah karena dia dilengkapi dengan beberapa warna. Alaina na indohonon ise manopai tongdo Tuhani. Pelangi-pelangi alangkah indahmu lagu anak-anak. Nahurian itu hatta nahi naholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhata. Jami tahun nanaing taida adong dua hal narikot. Na parjolo sahali di palumehod debatado ragam ni silehon-lehon imananidok na kekayaan rohani bagi orang-orang percaya. Napaduahon
alai disima talpe ulu madabu tu kesombongan rohani taringo tu najinalona. HP didok nakin di palumeho nih untuk kehidupan bersama, untuk dinikmati di dalam sukacita dan damai sejahtera bersama. Dang pangupola pribadi jaladang gabe dohonon songon nanidok nih 5 panca indera yang saling hidup dalam kata au kede. Au dope ninna. Alai hubua matulus yani. Roma si majojak, ya tu si amudu si majojak. Pat ido. Mangasangi bade do imana songonon. Ho matau nang mga lolohora. Aung gue de taringo tu si. Morom maho mata nipi honak kana uli-ulina. Huroha mataon isi redem saya mernipi-nipi. Sogo marohane si majojak. Ainang modom mataon tetap bekerjain na rohani mana. Ido imana masongonon. Lihat. Dungo peho, doh modo peho iko boy hubay berhenti. Dang adongan nom manfaat na. Imna si majojak. Nasujaya o mga laka. Asa hola bereng-bereng ngay ho imna. Napadua ho muse. Martahima. Ise. Tangan. Sesongon na mga lo-alo do paton ni mana. So sadar ho. Dan nahuputik ko. Gabi boy. Marsauliho sudi pamatangon. Inda rupani. Ang godak ko buat. Dato nga akong mampaa mo ng petuguho autoson. Imerohana kan. Nah. Ujung nga. Tangani ng ulo mabuat. Romuse mapangamangan. Ido imana ma. Tunggu saatnya. Rak mahita na tulu. Tapuheho jo. Pati. Ina. Buabay nota. Ina. Aupe. Dangulawan non pamasukot to pamangako. Ina mana. Adok sada paroha na burju. Nasopola ulo makuling. Dia may siubeon. Ido. Jadi asa. Dung didok songoni nasujayaw olo pamasukot to pamangaku. Asay boto ijo. Inarupani. Ape siubeonan. Iturgisi matong sudi. Paite. Ikorapar rohubahin. Butul toho tutu. Lak buhay bahin, danguli mana pamasukon. Toho rapar do siubeo ni. Alay marpangotak tu sudi. Ay gabi-gali mapaknaw dang buibe pangalaka. Saya songong gala-gala, saya ama gala-gala na teluk. Mulu merdagul-dagul dok, beda. Hido. Songoni manang mataon. Berkurang-kurang matong ayo kata bayak pun ay karena busung lapar. Matai pengen asa jengkol belgana. Hidu. Terdamu jengkol, joring di hitam. Hidu. Songoni mamuse pamanganon. Baga kikiri nga betong. Ay solo ibana. Mangalowas lewa siyani. Tenang-tenang kutok siubio non. Biarkan kita mati bersama, hindi mana. Saya bukan tidak mau menampung. Biarlah kita mati bersama. Ime rohanat tong. Ujung nga iboto hamudo. Sadar mana tulunakin. Beta minta maaf mahita. Inna. Tui sehita minta maaf.
tupat alay lumobi ma tu siubion. Ay ternyata nang pesotarida perkerejuan ni siubion ini justru karena dia mau menampung seperti apapun kita menjadi kuat. Roma halahi di dokma alepat mohon mada lumobi diho siubion. Sadok ahan loku pangak kami jalo mai sidain. Banatuan ni do burjusiwi ni. Anggotonggo ditulak songo panulak ni hatana masuk sia-siamun haruar siap kabirangi. Nangi don wae. Songon aek naruar siap patsuri. Da sopola tinggal di mana di silohot. Nah, amang dohot tamuinang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Molodidok satu dalam persekutuan. Ibarat nih tahun nuaing. Tuk suadong nama ribar ise pesiak kita. Jaladang adong nama rahasurungan. Sotung adong di bagasar rohamu au mana cong-cong nuaing. Nama barita na ulion na paling pokok dan utama dison. Tidak. Nak peso tabereng na mengoperasihon asabui idauta ibadahon diculoon itu tetap nilainya sama. Jirupane sutung lauro hatta doho tu obeta doho tu security tarupani dangi dang bahagian ni pelayanan nih itu semua. Nah, jadi justru dengan keanekaragaman nih ya fungsi peranan niaka bahagian ni ulau ni gabi margogo maibana dung margogo cupang ma hinaulina gokma las niroha. Jadi asa sadarion hamu manginang todi perbadia todi panuturii pasadahon hita sama hita. Pasadaho kita sama hita. Napaduahon. Todi porbadia. Natarayahon sadarion. Ima todi ni dibata. Manuturi hita. Dimanapun dia. Persekutuan apapun. Pasti ada. Nanidokna akan hurang lobi. Yakin? Yakin? Sesempurna apapun paduan suara. Melatih untuk mempersiapkan ya nyanyian pujian yang akan dikumandangkan. Ba aka dirhenodo disipata ketika dia tampil memimpin adong otik nasokon na juluk suarai ibagasar rohana pasti do. Iya mang HP nga pinengok nakin nga saya mau pasti. Buasa ala au na julu ulau kudui. 14 tahun babay ko kamu mah ikut ajar aku ini na semua botol majaha maredde. Benaluja takut babe dah. Ay dihitado ibagururi na julu. Bayak ko kamu mah ikut pelajar aku matululagu hafal mate. Nok na dohot syairna. Dungi ajarakku may takut baba maredde. Ay molonok na hubay parjulu itu ridok kodok. Amang usul inna ahay. Baik kamu inang. Mula amahami, buasa. Ay holan nomor dudu ya jariho, holan nomor dudu. Ya hami na sumabot amat jahon, songe jariho karena ketidaksabaran. Ba memang ikonok na do perjulu. Dungi be asa. Jadi hiadu walami hamuna. Idok masuk onon. Tuau. Amang, ahai. Asau murah takupon nami. Hata-hata nai matung edeho namang perjulu. Dungian non ajar ho namang matuhami no. Nain na abagu ya. Nggak mau tiba tu dulu kina rohaku. Nih do. Perjulu inna ajar honoku. Hata-hata na sian. No na. Nah imaju tu si. Hurian itu hata. Namar saur ditikion. Ala tongodo minggu haroron itor di perbadia.
mingguta sadarion totu hari sukacita yang selalu kita rindukan, ya, yang selalu kita rindukan di dalam kehidupan. Alani tona pesan sian jami tahun tuhita. Toturikot ikon hanguluhonota. Dak tahu kita madok goar Tuhan. Ya sotor di nama ngojar. Alani hawas somma. Akamang doh tamuinang rap doh tahu. Kehadiran ni tordi manuturi ngoluan. Manuturi parsauranon. Dok masongon ede dak tadalana kami salakta nature alai dukodongan nami tiurma unang keberatan namar gorsi tiurma na betak adong dison dak tadalana kami salakta nature dukodongan nami tiurma sasude tordii patiurhon pikirat tanah bojoki rohata nama hewi nanti di partikiata gudang mabay pikirat tau maheu. Dakolak kamu baka di besipata bolo di paihut-ihut. Perkembangan ni nilai rupiah. Itu. Dako to sadario, dako buka da sugut. Molona tuari 1.700.000 1.760 rupiah. Dako to nuaing. Awang nong mabuka 10.000 ribu. Nah, moluadong dolar argado jual sonari ipai mado hudongani pe habu majualir maksud tu jolo 20.000 maheu manno situ horo nate. Nah, hamu do botoi anggo sok katu si tarik si alai tarulu dah hera manilik-nilik itu manilik-nilik sadian waeng madok putih. Nah baik jadi asa godang do naboi mabai pikirat tahun di zaman non ade manak sia dia peharorona alai imanak pasan perjudo buka marohatai jakoma Tuhani marhite tordi suara ni tordi ni tuhatai jok di laosi HP di dok molo talaosi marjea mahita. Alani do bandokon saitada jeamu pau baroham dapot tuhamu si sesa dosam. Dang buyau bongo tu jabu muak kainanga kamang anggo solo do hamu manguka pitu diau. Hidup sederhana doi. Boa bainok tu bongo tu jabumu. Sorodo piau, ngaitulak kamu di bagasar rohamu. Nung ngasaha tau, ditutup pamu pitu bagasmu. Songonido toddi'i. Lau masuk bongot tu rohatai, sadok, taukap rohata, sadarion disungkuli, jakon toddi'i. Imamanuturi hita. Di tonga-tonga ni perdalanan ni ngoluta. Naparpudi mahu pikir amang dohot tamu inang nahina holongan namar parsauran di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan tai sian jami taun di tonga-tonga ni portibi naruduton moloruduk pikiran bercahaya do wajah itu tahe moloruduk pikiran bercahaya do berbinar-binar wajah. Ise mana sepakat di si. Moloruduk pikiran bohi pedoh do rudut. Iro tahe. Mau lihat main narohaku be. Alai molo bawa pangaririt namang gobal. Dangi. Asai torhatop diuduk namar bajui. Itu ridok kodo. O itu buruaha doho ditikimuru peho bagak inna ayah dong gocol mabagak ditikimuru
Tole bereng beju buhinya mata do inata. Ngabuin yang tabayak kok kan. Aitor. Nah, alani ala tongon minggu tordi porbadia harorona. Dangi asanai kita toktong minar jala berbinar-binar menjalani kehidupan di dalam Tuhan. Ya, marhite aka karunia-karunia nanilehon nai rap argado isudi, mari kita satukan talenta-talenta yang ada untuk membangun persekutuan di dalam Tuhan melalui gerejanya supaya lebih lagi hidup kita tenang, penuh sukacita, damai sejahtera, sekalipun kadang harus menghadapi liku kehidupan yang sulit kita lalui. Tetapi oleh Roh Kudus hari ini kita diingatkan, Dia akan menuntun perjalanan kehidupan kita. Nanapar pudima amang do tamuinang nahi naholongan namar saur di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan tai molouli rohatta jalaradehita tai deho majo bukuede 4:20 opati masong panutup. Inang buru tabunan doho inang buru hanakin ulu kamujo maredehita 4:24 mohon ditampilkan ya. Allah haroroni tordi porbadia sadarion apalauli moloboi taulak kutai dehon endion 4:24 langsung jok kita sudi nasanabui jongjong tai dehon edion ayat sada doho 2 tai deho satonga suara dah satonga suara. Amin martangnya kita. Muliate Tuhan di luaso hatam marsaringar di minggu haroro nito di porbadia. Takas tutu ali di bata di paingot to. Ala pajuwod dohot na pinapungupungu nito di porbadia dohami ali Tuhan. Pamatang mon akaruas mudohami. Jala mauliate madiho ale Tuhan di bagasan Kristus, di bagasan todi, saur matutu, todim todi porbadia, tu parsauran nami di tongani huria, di tongani bagas, nang dia karagam ni ulaon, nama ragam ragami. Lumobi ma ali di bata, di pardalanan ni ngulu nami nagok akka hamaolo ni
Saitodim to di porbadia matutua le Jahoba. Mangodiho kami. Asatar patu pahami Tuhan. Patupahon na dumenggan. Ay ido songon sada tujuan. Di palumeho ko Tuhami akaparasi rohaoni. Asa bolas sami Tuhan. Marsiadu jala marlujong. Patupahon akan nadinggan. Dingulu parsaurani. Tuhan Jahoba di batanami. Mauliate lumubi Tuhan. Diari sadarion. Napasunggul hotok tong turohanami. Marhite hatam. Namadok ragam silehol-lehon. Jaladang dosa dadohot na asing. Alay di keragamani. Justru laus disido kesempurnaan ay buoy mahami saling melengkapi satu dengan yang lain. Buoy mahami nagugu mangurupi. Jalan nagali mangidu gugu. Ima hinauli ningudu na masitupahan ala todi porbadia. Ale Jahoba de batanami hupasahat tami ma sudir wasmu di HKBP Sudirman Jakarta siada danak rodiaka natumua songoni nang program ni huriam hobartu tikting nakin ima pesta gotilo di huriamon tu tanggal 2 Agustus 2020 nomon na naing si patu paon. Ala dili Jahoba o marapa perdana non niuluhon ni amang situan nami nagabi ketua di pesta gotilon. Tordimi mamanuturi asabuhi ding kamardalan sahat rodi hari-hani ulauni sogot. Ali Jahoba tuan nami mulak mahamian non sian tonga-tonga ni joromon duksip uli badaun. Asidi roham dang marujung siak kami. Pataru mali Tuhan. Aka ruas semonan non. Sahat tua keinganan Nabi. Sesa dosa nami. Hola marhite Yesus. Calo tangiang nami. Amin. Hudul mahamu. Tapuci matuhata. Marerde hita sian. Buku ede nomor. Nomor 730 laus di somahita pasaha pelia paduahon dohot tu pembangunan ni huriata marede hita.
Pangyakon mapiliata, ali di batama nami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhu silehon-lehon na denggan, dohot nasa ulibasa nama uliutus, hupasata mi masian na niliumi tuhami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhon harajaumu, ditonga-tonga ni huriam, doho dipor tibion, buhay marohan nami, marhite-hite todim, salam hutadahami, godang ni silolomi tuhami, salam girgir kami madok mauliate tuho, marhite-hite, Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Batama nami na sotarasam dugo dang ni sileo-lehom mudihami todim na badiay dileoko tuhami jolma sumonggopi hami na leon na umargaido dileoko tuhami jala gumodang doi sia sileo-leon ni portibion do sian pangisi na sude ope mauliate marohanami jala pujion nami maho alani sude habal gau do hamu liaomu nau pinapatarmu tuhami sa leom matod di parbadia itu huriam akan naulo mangihuton Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami asa dia jari dirajai dipatiur diparbadiai jala dipatok-tok kami mian di barita nauli halitod di parbadia say pasada mahuriam napi na pungu-pungumi asa masih jaloan jala masih holongan songonak karuas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus nabadiai sodangi jalapatiur mahami asa hutadahami akadusa nabal gadohot na met sipasi dingon nami say buas maho manesa dosa nami asa lambadia jala ibaru hami ganupari asa terbaik kami saur di bagasan huria nabadia nasa sadai sayod dihon jala padumu hami tu amai asa posro hanami madok alia manami di bagasat Tuhan Yesus Kristus say tabay sileho-leho tuhuria asalam gada torop niya kaparbarita nauli dohot pangajari dohot parasi roha na mamaritahon habal kaumu di portibion say sodangi jala pasu-pasu sude parpunguan di ala Kristen di gereja di parsikolan nang di bagas nabi asa tahu nasida saur tu parpunguan sugut say sungguli akan tarpudum jala parguguy akan nagali say songgoti makanan yang dohot natakang marroha asa ditenggalhon nasida hajahaton nabi say parrohayak kana bojok roha jala puli akan marsak dohot nadangoli asa unang di rupa-rupa portibion akan manguloiho say tata makan targugot dohot napi na buru-buru ni halak ala ni hapor seaon di Tuhan Yesus saya jari nasida maralus jalamian maho di bagasan nasida saya ramoti mapakirimon niaka panggonggomi doho panguhum asa tigor uhum nasida jala asa dihabiari nasida ari paruhum masugot say patugo hapor seaon nami asa tok-tok kuingot nami naung sesa dosa nami jala buanommu hami tuhango dua sugut say sungguli pakirimon na mangulu di hami asa posro hanami nang malakke dagingon panguluom mudo muse asa masuk kami marnida de bata ama marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amen alea manami na di banua gijang say pinarbadia maguarmu say ro maharajaumu say sau malomo ni roham
di banua tongaon, songon na di banua giljang. Leo matuhami sadarion, hangoluas siapa hari. Sesama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togi kontu pangujunan, palu amahami, sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disordakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasaur madamena tutodim. Selamat Pentakos nama dihita saluhutna. Sai mata diriku amin.
Ima, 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 Ima,